guideline ma tuang na taw hei Indian Academy Pediatrics kan taw hei kazauh screen time twna limit swmei nai kumna kapui kapu nunc kan hei taw sa nimei tu taw hei screen time hei nuh mak kham tu ni limit sw ro gayna lelai thay de ni kapui kapu nunc kan tinna lamna sw tuang tu na sana khou mobile silou khou ri sai ta kanu khou disturb swmei sa kummei twna tu tirou rap tirou rap hei e. Ningai sw mak khe kum kamei disturb sw mak khe. Hei tu hei kan thu kapui kapu tu gay ta hei khou long run khang hei e gayna harmful sw twna ni. Screen timing hei below 2 years ni tingkum kanei bangmei na nunc tu mobile zam screen time zero ni mobile tirou sa twna kanu guay tu confusion ni kanu guayna reality rui ni out of touch swmei zam ni chances gayna kauhmei kumna below 2 years tu mobile sw ti tirou sa e. 2 to 5 years 1 hour ni 1 hour khou na hena tirou sa e. Kumna after 5 years tu 2 hours ni 2 hours khou na hena tirou hei khou 2 hours ti ke parents na guide sw ro o. High quality kazam tu khou academic khou help sw numei ni kazam day to day zam school activity kanu nunc khou help sw numei nunc ni heikum nunc khou relate swmei khou ni swna use sw sa e 2 hours ti ke ni. Heikumna nuh mak kham ground ti patlou pang ti patlou mobile sin ti ke nai ta kha sa kumna parents na guidance swna ni hei ta hei karamei 1 le 2 hours limit ma nung nunc ta ni hei tei swna na sana tei care sw khang.